Tanyoe ijok lé gob takalon. Meunan ipeumat jaroe sa, ijok seudeukah mata tadi jaroe. Nyang abéh gura lam rumoh sakét geutanyoe. Impus bak jaroe. Ibeudôh gob inan awak lakée idin lé gét, mumat jaroe sab, ijok seudeukah nyan, tapi meubuka jaroe dan kalon. Meuribée jok mai. Nyan teuingat ju lam até, meunyoe sakét jih, hana kujok seudeukah. Padahai dia kalau teuntée puléh, kadang seumeulinggai. Tapi karena cita-cita untuk keuneuk balah, hana kujok seudeukah. Nah, kai tanyoe. Meunyoe gob jok takalon, leubeh-leubeh tajok keu gob. Beuralom takalon. Meusi malam nyoe Teungku nyoe lakée meu'ah contoh. Beudôh panitia Teungku cok kotak amal, cok kotak, cok pluek, cok tima, ba até lakée seudeukah bak tanyoe malam nyoe. Untuk masjid. Watée iba tima nyan Teungku nyoe pasti meunoe tanyoe akai tanyoe. Nyoe saban mandum akai tanyoe. Ha. Sab tasut dompet. Ha, meunyoe kamoe agam sut dompet. Siap sut dompet. Nyan tabuka dompet. Takalon lam dompet. Cap tatarék, ban tatarék ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per meutulak u dalam lom cuk. Rot ingat até ma keu kah. Siap ôn 50, bak that lom. Siap ôn 20, ha bunoe, cap. Jadi tapeuriksa, tapeuriksa, tapeuriksa lam dompet, meuteumé teuk nyang na ureuëng mat parang meunoe keunan. Nyang keu nyan tadi lam jalan ôn 1000. Nyan dak teungku-teungku ladôm lagée nyan cit akai, kri. Tapeugah teuh hai jok seudeukah gob le, pane jok keu gob ni tajok. Kai ba. Aci ni kalon nyoe, nyoe, oh, panitia. Aci ni keu nyoe, lalu peugah. Nyan kai ba. Nyan cepat dah, nak peugah balum memang. Nyoe memang spontan laju, pas dah. Nyambung. Ha, sini, kutatrép lagi perintah. Nah, nyang ketika uroe tadong 2000 laju. Dan tajak ka lapan droe ureuëng ka. Lheueh tiek 2000 lakée lom beutamong syeuruga, ya Allah. Ngon 2000 tamong syeuruga. Ulang keudè han meurumpok tamong. Ini lheueh tiek seudeukah lakoe, ya Allah, dan ku meurumpok lakoe nyang saleh. 2000 lakoe saleh, lakoe salah, hai bangai hai. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imum-imum meunasah, imum-imum dusun, imum rawatib nyan. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, juga Bapak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh perangkat desanya, tuha peuet dan tuha lapannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda nyang na lam gampông nyoe beserta seluruh panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada qari geutanyoe Teungku Takdir Feriza, juga kepada adik ulôn tuan bunoe nyang beuet phon bunoe, masya Allah, pi luar biasa. Nyang phon bunoe cit ka luar biasa, meunyoe Teungku Takdir cit biasa di luar. Luar biasa bandua ureuëng nyan, nyang meunurot ureuëng nyan beuet nyan lôn jak kheun lé lôn ka hana meupat ju tinggai. Dan meunan cit penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir bak malam nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, Allah neubi keuseumpatan keupada geutanyoe dari buleuen Rajab nyang ka u likot sampai ka itamong Rajab nyoe. Maka dikala itamong buleuen Rajab, geuyue meudoa bak geutanyoe, "Allahumma barik lana fi syahri Rajab." Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe bak buleuen Rajab, wa balighna, dan neupeutroh kamoe, ya Allah, fi syahri Sya'ban, beutateumong rasa buleuen Sya'ban, wa balighna fi syahri Ramadan, leubeh-leubeh lom beutateumong rasa nikmat buleuen Ramadan. Alhamdulillah, geutanyoe dari Rajab nyang ka u likot sampai Rajab nyoe neubi umu panyang lé Allah. Kesempatan. Lhée boh buleuen nyoe nyang sangat mulia beriring-iring. Peristiwa nyang pertama nyoe buleuen Rajab, na peristiwa nyang luar daripada biasa. Peristiwa peluncuran satelit madain Allah yang bernama Buraq dari Bandar Udara Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, dan troh bak mustawa sehingga meureumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Maka karena menyangkut dengan keimanan geutanyoe, peristiwa Isra Mi'raj na lam Quran. Sebagaimana ayat nyang ka baca-baca, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Di saat ureuëng hana patéh keu cerita Isra dan Mi'raj, artinya mereka tidak percaya kepada Al-Quran. Ureuëng nyang han percaya kepada Al-Quran, gadôh iman geutanyoe, geutanyoe rhot keu kafé. Dan peristiwa nyan, watée nyan, setelah terjadi Isra dan Mi'raj, dua macam manusia terjadi di kala itu. Na sebahagian ureuëng nyang watée nyan golom pernah meuiman. Di saat geudeungoe cerita Isra dan Mi'raj, meuiman, geupatéh. Dan nyang aneh lom, na ureuëng nyang ka meuiman, tapi mendengar cerita peristiwa dan Isra dan Mi'raj, karena menterjemahkan dengan logika, han itueng lé ulée basa geutanyoe, sehingga berbalik tamong kafé keulai. Meunyoe meunan nyoe malam nyoe tatakot nyoe nyang keujadian. Óh lheueh dakwah malam nyoe tacerita keu masalah seumayang peristiwa Isra Mi'raj, masjid geutanyoe meunyoe kon meutamah tatakot gadôh ata nyang kana. Meunyoe meutamah ureuëng seumayang, alhamdulillah, tatakot nyang kana hana jak lé nyoe nyang yö. Maka hadirin yang berbahagia, peristiwa menyangkut dengan keimanan hanjeuet taterjemahkan ngon logika. Terkadang ulée manusia teuka seumike han trok keunan, han meuteumeung ata nyan. Kon han meuteumeung, ulée geutanyoe terbatas. Satu contoh peristiwa Isra dan Mi'raj tabayang lagée contoh peristiwa yang terjadi jameun ngon uroe nyoe. Peristiwa tanyoe geukheun lé ureuëng tuha nyang na di gampông Lam Bada Lhok nyoe. Geukheun lé ureuëng tuha awai, nyoe ureuëng tuha nyan ka meuninggai geuh. Geukheun lé ureuëng tuha awai peue ta geukheun, akan troh saboh watée singoh apui lam taloe ié lam beusoe. Nyoe kan na pernah geukheun lé ureuëng tuha jameun. Akan troh saboh watée apui lam taloe ié lam beusoe. Dikala watée jameun nyan hana soe patéh haba nyan. Pakon han teubayang geutanyoe bahwa akan teujadi apui lam taloe. Meunyoe apui lam taloe, tutong taloe teubayang tanyoe watée nyan. Ié lam beusoe hana mungken, kareuna hantom taeu na beusoe ruhueng teungoh jameun. Beusoe jameun nyang na cit beusoe ren. Hana mungken itamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh lé ureuëng awai. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh ceurita nyan, nyan pungo. Meusi han patéh apui lam taloe, na ureuëng han patéh apui lam taloe malam nyoe jak keunoe lam alum pumat listrik sigoe. Neueu nyoe keuriteng ôn. Ai nyan ié lam beusoe, tabuka kran uroe nyoe teubiet ié dalam, tanda bahwa na ié lam beusoe. Jameun hana soe patéh. Ya, ni kalau. Tapi hari ini terbukti. Meunyoe meunan ureuëng awai teungku han geupatéh ulée, geupeugah hai tamong lam ulée, ulée geutanyoe terbatas. Maka iman manusia na nyang ngon logika hai teumé, itu iman. Contoh uroe nyoe, bahwa dalam kubu na azeub kubu. Nyan meunyoe ngon logika pane tapatéh. Kiban cara geuazeub ureuëng lam kubu, pane malaikat keunan geutamong, na ureuëng nyang kubu teutakue hana sapeue na lam kubu. Ha. Alèh nyan Allah itu ada, ngon logika manusia han meuteumeung pat Allah. Alèh nyan malaikat-malaikat itu ada, dengan logika tidak bisa kita lihat dan hanjeuet tabuktikan adanya. Tapi itulah iman. Maka hadirin yang berbahagia, lhèe boh buleuen nyang luar biasa geupeugah lé Allah, peristiwa Rajab, peristiwa Isra dan Mi'raj, Sya'ban, na peristiwa nisfu Sya'ban, dikala geubuka pintoe langét lé Allah. Ramadan, na peristiwa unzila fihil Quran, diturunkan Al-Quran. Alèh nyan lam Ramadan nyan le lom peristiwa, termasuk Lailatul Qadar dan sebagainya. Nyoe ban lhèe boh buleuen nyoe sangat mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe malam nyoe peue that tapeugah, peue ceurita Isra Mi'raj, peue Syakban, peue Ramadhan. Ban lhèe. Ha, nyoe nyang aneh. Ban lhèe. Nyan meunyoe ban lhèe taceurita, saban that sidroe aneuk dara nyang na di gampông lam Bada Lhok nyoe, ilamar lé lhèe droe ureueng. Awak neuheun sidroe. Awak neuheun, ya, tukang kon neuheun meusti. Alèh nyan awak lam Baét di sidroe, awak lam Baét ureueng kaya. Ureueng tualang cut sidroe. Teungku biasa. Jak lamar keu aneuk dara nyan ban lhèe, geutanyong lé mak, "Ikah dara soe ka tueng?" Peue ka tueng awak neuheun, peue lam Baét, peue awak tualang cut. Awak tualang cut teungku, nyang lam Baét teungku, ureueng kaya, nyang bak neuheun ureueng biasa. Nyang teuh ka tueng nyan, iseuôt lé aneuk dara droe ban lhèe. Nyan meunyoe ban lhèe itueng salah saboh meuninggai. Meunyoe kon meuninggai dara barô, maté linto ban pakai. Nyoe malam nyoe meunyoe tapeugah ceurita ban lhèe, salah sidroe pasti meuninggai. Meunyoe kon meuninggai ureueng deungoe, cit meuninggai teungku dakwah. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah nyang teungoh tahadapi lé. Isra Mi'raj, ya kan? Ha, geutanyoe mungkin nyoe malam nyoe malam keudua daripada Isra Mi'raj buleuen Rajab. Geutanyoe alhamdulillah, nyang peurtama Allah lôn ulang ata asai, Allah geubri keuseumpatan dari buleuen Rajab nyang ka likot sampai malam nyoe. Nyoe keuseumpatan nyang ka na nyoe tapeurgunakan. Neukheun lé ureueng awai, geukheun lé ulama-ulama sufi, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban troh peugleh até. Ramadhan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Ada istilah tajak bak jalan raya na lhèe boh lampu. Lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Lampu ijo silakan berjalan, tapi dengan kata-kata hati-hati. Iteubiet lampu kuneng, beuleubeh hati-hati. Iteubiet lampu mirah, tanda berhenti. Buleuen Rajab, silakan hati-hati. Syakban, beuleubeh hati-hati. Ramadhan, berhenti. Peue ata berhenti? Piôh mandum piôh, piôh pajoh bu, piôh jieb ie, piôh lagèe a. Neukalon, bernyawa meunan buleuen Ramadhan buleuen berhenti, tinggalkan nyang haleue hanjeuet tapajoh teuh golom troh watèe, apalagi nyang hareuem. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keuseumpatan nyang ka geubri lé Allah, meunyoe hana tatu'oh pakai, rugoe dalam udeb tanyoe. Lôn keumeung peugah saboh ceurita na keuseumpatan hana tu'oh pakai. Ci neukalon nyoe dang-dang tapeugah keu ceurita Isra Mi'raj. Nyoe na keuseumpatan nyoe geubri umu panyang lé Allah, hana tatu'oh peurgunakan, rugoe. Tanyoe hana le keuseumpatan. Udeb geutanyoe cit lhèe boh watèe sagai. Manyak sigoe, muda sigoe, tuha abéh. Beungoh, cok uroe, malam, abéh watèe. Lhèe boh keuseumpatan. Sidroe ureueng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe barô phon tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureueng beunama Abid. Jadi Abid nyoe, Abid, makna Abid bahasa Arab, ureueng ahli ibadat. Dalam tingkatan udeb tanyoe na padum macam tipe manusia. Na ureueng awam. Meunyoe taeu lom bak tanyoe na ureueng jahé, nyan bangai makna jih kan, jahé. Di ateueh jahé awam, di ateueh awam alim, di ateueh alim abid. Jadi beda jih ureueng jahé memang han ipatéh keubeunaran, itu namanya jahil. Nyang keudua awam. Ureueng awam nyoe nyang model-model geutanyoe lah, nyang meunyoe bahasa geutanyoe. Awam, artinya ileumèe sangat terbatas geutanyoe. Na ureueng alim, nyoe ureueng ka carông. Sehingga ureueng alim nyoe meunyoe biet lom ka alim, sehingga iék titel kepada tingkat ulama. Alèh nyan di ateueh ureueng alim nyoe na abid. Jadi pat beda ureueng alim ngon ureueng abid. Ureueng alim biasa jih meunyoe bahasa geutanyoe na pesantren, nyan ureueng alim. Meunyoe bak geutanyoe inoe daerah Banda Aceh, mungkin meunyoe taboh contoh semacam Abu Lhèe Titi, Abu Lam Ateuk, Abu Tolom, Abu Mamplam Golek, ya, masih meunan lah. Ya, tingkat ureueng nyan. Jadi ureueng nyan alim, beliau punya pesantren, nyan alim. Alèh nyan nyang keulhèe, di ateueh nyan na ureueng abid. Ureueng abid nyoe hana musti na pesantren. Beliau ibadat saja, teuga that ibadat. Mungkin meunyoe di Aceh nyoe taboh contoh semacam Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila ureueng carông, tapi beliau tidak punya pesantren. Watèe lôn tuan jak-jak daerah Waila, sering geuceurita lé ureueng meunoe, Abu Waila hanya sekedar watèe geujak lam gampông meureumpok ureueng geuingatkan bak ureueng seumayang, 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 seumayang. Sira geujak geuyue ureueng seumayang. Artinya ureueng bèk tinggai seumayang. Meunyoe na ureueng inong nyang buka aurat, paléng-paléng geupeugah, "Tôp ulèe, tôp ulèe, tôp ulèe, tôp aurat, tôp aurat." Meunan saja. Jadi beliau abid. Nyang lôn keumeuk peugah nyoe, si Abid nyang lôn keumeuk peugah nyoe kon model nyan, bèk salah. Nan Abid. Nan ureueng nyan Abid. Nan tu. Meunoe contoh mangat muphom. Meusti taeu nan ureueng ngon bahasa Arab. Watèe taboh nan ureueng Nur Hayati, taboh makna nur cahaya, hayati kehidupan. Watèe tasambong Nur Hayati, cahaya kehidupan. Nur Aini, nur cahaya, aini mataku, artinya cahaya mataku. Nurdin, nur cahaya, dinon agama, Nurdin cahaya agama. Watèe taeu Nurdin cahaya agama, sang-sang kon paih that-that ureueng nyan keuhiasan agama. Tapi na ureueng lam gampông nyoe, lakèe meu'ah contoh, nan geuh Nurdin cahaya agama. Rupanya tukang cue lampu di meuseujid. Maka ka ureueng cahaya, nyoe ureueng peuleueh cahaya. Nyoe contoh, bèk ilham Bang Din sagoe nyoe kapreh lôn watèe kuwoe nyoe. Ha, rupanya nan mantong, watèe taman taboh nan ureueng Abdullah, hamba Allah. Sang-sang ka hana teubiet-teubiet lam meuseujid, ya kan? Tapi ternyata agaknya hana jeuet keu hamba Allah. Ya, meunan. Jadi tanyoe kan macam-macam model. Tanyoe nyoe na ureueng model ureueng tanyoe kan na lagèe lôn peugah bunoe teungku meunyoe taeu tipe golongan manusia. Tanyoe nyoe na ureueng nyang pertama ureueng saleh. Ureueng saleh. Nyang keudua ureueng salah. Nyang keulhèe ureueng saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Pat beda ureueng nyan. Ureueng saleh, ureueng nyan ibadat sabe-sabe. Nyan saleh. Peubuet ureueng nyan lagèe model buet abu di ulèe titi. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, geuseumayang. Geupiôh seumayang, meunyoe na pajoh bu, geuseumeubeuet lom. Nyang keu nyan tugaih ureueng nyan. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Dalam udép geuh nyan sampoe habéh umu, nyang keu nyan buet geuh. Seumeubeuet seumayang nyan geukheun ureueng saleh. Nyang keudua na ureueng salah. Salah nyan maksiat sabe-sabe. Piôh meujudi bloe buntut, piôh bloe buntut, piôh ganja, piôh ganja, sabu-sabu basa nyoe. Nah, nyan meuzina, nyan keu nyan buet, nyan salah. Nyoe tanyoe malam nyoe tingkatan saloh mungken. Jadi saloh nyan sigaga sapeue? Ureueng saloh nyan meunyoe geujak meuseujid ban geudeungoe naseuhat paih bacut geuduek meutikui ie mata breuet brok-brek brok-brek ie mata geumo meu'eut-euet geumo. Watèe lam meuseujid. Tapi watèe geuteubiet luwa meuseujid, geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Geuteumeung cok silop gob. Nyang geumo lam meuseujid bunoe keupeue? Rupanya saloh nyang sigaga sapeue. Watèe geudeungoe bak dakwah sang-sang singoh gèt perubahan. Ternyata meunan geuwoe dakwah that saloh. Nyan ureueng saloh. Ka. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, ureueng Abid, si Abid nan bunoe kon model lagèe lôn peugah nyoe. Artinya kon ureueng taat that. Si Abid nyan nan si Abid. Lagèe taboh nan ureueng lakèe meu'ah haji, si haji taboh nan ureueng. Nyan adak hana jak u tanoh suci, teutap haji jih kan? Ha, ni. Taboh nan aneuk miet Abu. Dalam meutuha ka jeuet keu Abu jih. Ha, sama kan? Abu. Abu. Si nyak droe ni Abu tu, Abu. Entah kan tuha jih ngon yah. Nan rupanya. Ha, ni ka jeulaih ya kan? Jadi nyang lôn keumeung peugah nyoe, si Abid. Nan deungoe mi. Si Abid nyoe akai göt. Akai göt. Até gleh. Ureueng geusayang lé Allah bak até gleh. Ureueng gleh até geusayang lé Allah. Maka ureueng-ureueng nyang gleh até nyoe, keuramat geubri lé Allah. Satu contoh, geutanyoe na di rumoh tanyoe gamba Abu Ibrahim Waila. Jadi meunyoe taeu profil Abu Waila, tadeungoe cerita-cerita, Abu Waila até gleh. Keu tanda gleh até, ureueng gleh até meunoe ci neukalon. Abu Waila nunggu meusti geujak. Meusti jiteupeue lé ureueng geujak bak teungoh-teungoh Banda Aceh, lam keudè Banda Aceh. Nyan meunyoe na ureueng ituri Abu Waila, beulomba-lomba ureueng iplueng jak mumat jaroe ngon Abu Waila ka ijok seudeukah kan? Nah, ureueng-ureueng lam keudè geucok seudeukah ju, cok ju lam balum, jok ju seudeukah. Nampak Abu seudeukah lôn, Abu com bak jaroe ju sab. Abu ila cara geucok seudeukah, siap ijok cok ju seudeukah. Meunyoe na umpang na balum geutiek lam balum. Hantom pernah geukalon padum ijok lé gob. Ha, ni ureueng geuakai. Hantom pernah geukalon padum ijok lé gob. Ha, alèh nyan na ureueng ilakèe seudeukah bak Abu Waila. Meunyoe daerah Waila, ilakèe seudeukah bak Abu Waila. Abu, bi seudeukah, aneuk-aneuk inong kadang-kadang ijak. Abu, lôn ijak sikula, Abu, bi seudeukah, biôh. Geuculok jaroe lam balum, slap geuculok jaroe lam gantong basa kamoe, geucok ju seudeukah geujok laju. Watèe geujok nyan pih hana geukalon. Meunyoe meunan cit neukalon, gob jok hana geukalon, geujok keu gob hana kalon. Ha, jadi padum watèe geuculok jaroe lam balum nyan, padum meurumpok. Meunyoe meurumpok 500, ka keu 500 ribèe. Meunyoe meurumpok 1 juta, keu 1 juta. Watèe geuculok jaroe, hana sapeue na, ka keu lakèe meu'ah. Ha, meunan. Meunyoe meurumpok 2 ribèe, ka keu 2 ribèe. Hantom pernah geukalon. Ha, meunan. Beda ngon akai tanyoe. Tanyoe ijok lé gob takalon. Meunan ipeumat jaroe sab, ijok seudeukah mata tadi jaroe. Nyang abéh gura lam rumoh sakét geutanyoe. Ah, impus bak jaroe. Ibeudôh ikot inan awak lakèe idin lé gèt, mumat jaroe sab, ijok seudeukah nyan tapi meubuka jaroe dan kalon. Meuribèe jok mai. Nyan teuingat ju latèe, meunyoe sakét jih hana kujok seudeukah. Padahai dia kalau teuntèe puléh, kadang cit meuninggai. Tapi karena cita-cita untuk keuneuk balah hana kujok seudeukah. Nah, akai tanyoe. Meunyoe gob jok takalon, leubeh-leubeh tajok keu gob. Beuralom takalon. Meusi malam nyoe Teungku nyoe lakèe meu'ah contoh. Beudôh panitia Teungku cok kotak amal, cok kotak, cok plôk, cok tima, ba até lakèe seudeukah bak tanyoe malam nyoe. Untuk masjid. Watèe iba tima nyan Teungku nyoe pasti meunoe tanyoe akai tanyoe. Nyoe saban mandum akai tanyoe. Ha. Sab tasut dompet. Ha, meunyoe kamoe agam sut dompet. Siap sut dompet. Nyan tabuka dompet. Takalon lam dompet. Siap tatarek, ban tatarek ôn mirah, ôn 100. Nyan lagèe pakèk per meutulak u dalam lom cuk. Rot ingat latèe ma keu kah. Siap ôn 50, bak that lom. Siap ôn 20, ha, keunoe. Siap. Jadi tapeuriksa, tapeuriksa, tapeuriksa lam dompet, meuteumeung teuk nyang na ureueng mat parang meunoe keunan. Nyang keu nyan tadi lam jalan ôn 1000. Nyan dak teungku-teungku ladôm lagèe nyan cit akai. Keri. Tapeugah teuh hai jok seudeukah gob le, pane jok keu gob ni tajok. Kai ba. Ah, cit neukalon nyoe, nyoe, oh, panitia. Cit neukalon nyoe, lalu peugah. Nyan kai ba. Nyan padahai na peugah bak lôn memang. Nyoe memang spontan laju, pas dah. Nyambung. Ha, cit neukalon, kutatrép lagèe peurintah, na nyang ka tika uroe tadong 2000 laju. Dan tajak ka lapan droe ureueng ka. Lheueh tiek 2000 lakèe lom beutamong syeuruga, ya Allah. Ngon 2000 tamong syeuruga. Bulan keudè han meurumpok tamong. Ini lheueh tiek seudeukah lakoe, ya Allah, dan ku meurumpok lakoe nyang saleh. 2000 lakoe saleh, lakoe salah, hai bangai hai. Ini murah that lakoe saleh. Ka? Nya meunan. Teungoh lôn ceurita saat nyoe keu si Abed. Jadi si Abed nyan akai gèt. Ureueng nyang akai gèt, até gèt, geubri keuramat lé Allah. Keuramat. Maka na teungku-teungku lakèe meu'ah nyoe kon beungèh lôn keu teungku, lôn teungku cit. Na teungku-teungku nyang ka kalon kadang-kadang dayah ubé raya, geuseumeubeuet kôb hebat, rupanya han tem keuramat, hana gèt akai. Na nyang ka hék iteunak lé ureueng ka meukeubah-keubah, ya bah meuabah, meupruet han teuke. Brok akai, brok até. Maka nyoe keuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi kan geuplah dada, geupeuleueh até kan? Ha, nanti akan kita bahas. Nyang peue akan awai nyoe? Ujeuen. Ini na ujeuen, insya Allah, ha. Oh, baru keuneuk reuet. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Neuduek nyoe na peue-peue, insya Allah, meunyoe lagèe nyoe han leubeh. Lôn jamin 100% han leubeh. Beuhe that keuneuk, hai meunyoe lagèe nyoe pane leubeh. Jadi bak lagèe jih ndeuk. Kan? Rupanya si Abed nyoe teungku, karena jih gèt akai, jih na peurumoh. Peurumoh jih kulét itam kleng. Oh, keriting. Iga bokir. Pedang tepat. Kulét itam kleng, ôk keuriting, ôk lagèe Indomie maté kompor. Iga bukit. Na aneuk saboh. Si Abét nyoe. Karena jih gèt akai. Ka leubeh nyoe. Ilôn gampông lôn that trép ka hana ujeuen. Dak jeuet takirém ngon WA, takirém keudeh ujeuen. Insya Allah hana buku. Rupanya karena jih gèt akai, bak saboh malam Allah melalui malaikat. Neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, tabeudôh tajak sigoe bak si Abét, tapeugah bak si Abét nyan bahwa si Abét lôn tueng lhèe boh permintaan." Lhèe goe meulakèe bahasa geutanyoe. Lhèe boh permintaan peue nyang ilakèe lôn bi, kheun Allah. Nan tu'oh lhèe boh permintaan. Lagèe reklame bak TV keunan watèe ijak meusipak guci jeubiet jén. Maka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Rupanya, hana peue, insya Allah. Insya Allah han leubeh jén. Nah, kai piôh. Rupanya, karena beudôh malaikat dia peugah, "Abét, gata lôn bi lhèe boh, Allah geutueng lhèe boh permintaan bak gata, lhèe goe meulakèe. Peue nyang talakèe geubi lé Allah." Leumah lumpoe. Keubeutulan watèe jaga si Abét teuingat, peue nyoe peue kon, peue kon peue nyoe. Alah, kadang kon. Sebab meulumpoe nyan hiasan tidur kheun awaknyan. Rupanya malam singoh iéh lom si Abét meulumpoe lom ata thot. Sampai lhèe malam meulumpoe ata-ata thot. Nya, lhèe malam meulumpoe meuturot-turot ata-ata thot lumpoe. Jadi meunyoe lumpoe gèt biasa trok 3 malam meulumpoe. Sehingga meuyakin teuk si Abét, teuingat si Abét. Allah Taala geutueng lhèe boh permintaan bak lôn, lhèe goe meulakèe. Teuingat si Abét, peue ta kulakèe bak Allah. Meumiké teuk, meunyoe bahasa geutanyoe kulakèe bak Allah kapai, ho keuneuk ba man? Ho keuneuk jak? Ka kon. Kulakèe bak Allah rumoh beuraya. Keupeue raya that rumoh hana miet saboh? Teuingat kulakèe bak Allah, meunyoe bahasa lawét nyoe kulakèe moto bak Allah, ho keuneuk jak man? Alah, kon mandum. Meunyoe meunan hai kulakèe. Keubeutulan hana tilakèe sapeue, tapi karena lumpoe nyoe lhèe malam meuturot-turot, ka keuh meuhan teuk teungeut. 3 minggu hana teungeut si Abét. Hitem teungeut malam. Watèe han teungeut malam, han ék pike lé ka 3 minggu bu, meupeugah teuk peurumoh ya itam bunoe, cukôp itam peurumoh. Meunyoe ureueng beuet ya fi'il madhi jih asfalaka. Berarti asfalaka, yu asfaliku, asfalakin. Sadoe ngon pelakin peurumoh. Imudah ipeugah teuk peurumoh di teungoh malam. Icukèh peurumoh, hai eu. Hai, peureuek jaga peurumoh, peue ta? Ikheun bak peurumoh, lôn ka 3 minggu han item teungeut. Seuôt peurumoh, hana neuéh pane teungeut. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh, teungeut nyoe ngon awak taéh. Nyoe teungeut ngon awak taéh. Ka dum ureueng éh han item teungeut. Ureueng kaya-kaya dum malam han item teungeut. Aci neubeudôh han neupatéh malam nyoe teuk abéh dakwah. Taduek hinoe ramé-ramé poh 3 malam tabeudôh tabeurangkat tajak u simpang Surabaya. Ci neueu dum na ramé ureueng teuduek-duek ateueh kurusi, han item teungeut. Moto-moto mewah teudong, nyan duek hana peue peugah, han item teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon awak taéh. Na ureueng teungeut ngon awak geuduek. Watèe mupok moto, bum, mupok moto, meubalek moto kecelakaan. Hasil olah TKP keunoe. Watèe peuriksa rupanya teungeut, meuteungoh geuba moto nyoe geuéh. Ya kan? Na ureueng nyang teungoh lam kawan ramé, meusti laén lagèe nyoe. Nyoe brat, meusti jula lôn tuan piôh dakwah. Eunteuk jeuet neukalon watèe ka jula, watèe ka jula. Bèk neueu lé até lôn, neueu ngon di sampéng. I gob na nyang ikhém ubé-bé raya, gobnyan teuhah babah-babah, rupanya teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon wab taé. Rupanya ikheun lé peurumoh si Abét, hana neuéh pané teungeut. Ikheun lé si Abét, geutat hék ka kuéh-éh hai tem teungeut. Itanyong lé peurumoh, "Peue ta teuma hai tem teungeut, peue ta neuseumiké?" Seuôt si Abét, "Hai, sigoe minggu nyang ka u likot, lhèe malam meuturot-turot, lôn lumpoe ata-ata thon." Peue ta neulumpoe? Lôn lumpoe Allah neukheun lé malaikat bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Lhèe goe lôn meulakèe bak Allah, Allah geutueng. Tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Hana kuteupeue lakèe, peue ta kulakèe bak Allah, nyang keu nyan meupikeran ku. Na keuseumpatan hana tu'oh lakèe. Ya, ni kan. Aci neueu eunteuk nyoe rot watèe tanyoe tu. Rupanya ka keuh ikheun lé peurumoh nyoe. Alah hai lakoe bangai. Pakon ka kheun keu lôn bangai? Ikheun lé peurumoh nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyoe neujaweueb beujujur beuh. I droeneuh keu lôn soe neuh? Seuôt si Abét, keu gata peurumoh lôn. Beutôi? Beutôi. Meunyoe droeneuh peurumoh neuh keu lôn, neujaweueb peurtanyaan lôn uroe nyoe beujujur. Peue ta peurtanyaan? Itanyong lé inong si Abét. Lôn tanyong bak droeneuh, i droeneuh keu ureueng inong tari na galak neuh? Sidroe ureueng inong kulét putéh, badan seksi, basa lawét nyoe pokok jih cukôp lagak, beutari, beuseksi, na galak neuh? Itanyong lé peurumoh bak lakoe, ijeuet seuôt mana? Meusi droeneuh ureueng agam geutanyong lé peurumoh droeneuh, na galak lagèe inong laén? Peue ta neuseuôt? Hana, peurumoh. Bak peugah hana, babah hana até. Ya, ni kalau muka rahsia nyoe. Hana mungken hana. Ya kan? Rupanya inong si Abét itanyong bak lakoe, na galak droeneuh ureueng inong kulét putéh, badan langsing, beuseksi, na galak neuh? Iseuôt lé si Abét. Hana peue ah. Aci neuseuôt, na galak neuh. Ada ureueng tran ék droeneuh. Na galak neuh peue hana? Iseuôt lé lakoe, galak na. Seuôt peurumoh si Abét, meunyoe galak neuh keu inong lagak, inong tari, kulét putéh, badan seksi, pakon hana neulakèe bak Allah? Droeneuh geutueng doa lé Allah. Pakon hana neulakèe bak Allah? Ijaweueb lé si Abét, "Meunyoe kulakèe inong laén, inong putéh, inong tari, inong seksi, gata ho tajak?" Seuôt peurumoh, "Bèk neulakèe inong laén, neulakèe lôn beutari bak Allah." Ingat si Abét, nyoe cit. Ingat si Abét, pakon hana teuingat kutroh keunan. Oh, bit nyoe, doa lôn geutueng lé Allah. Keubeutulan, malam singoh watèe ka teungeut peurumoh, iduek si Abét meudoa ubak Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beutari, beucantik, beuluar biasa, ya Allah, beuseksi. Meunyoe bahasa Aceh, beumeugeudhét-geudhét. Jadi, meunyoe meugeudhét-geudhét bahasa Aceh nyan ka lawat lagak that-that. That meugeudhét-geudhét inong nyan. Keunan keu ureueng dua awai. Rupanya, amin, kai meudoa si Abét. Jih lhèe goe geutueng doa. Ini kali pertama si Abét berdoa. Watèe amin. Rupanya ibeudôh iéh ju, singoh beungoh ban ibeudôh. Peurumoh jih cukôp lagak geubri lé Allah. Cukôp tari peurumoh tu. Watèe jih peurumoh lagak that-that, igusuk dada si Abét. Alhamdulillah, ka bèrèh. Ikèe sang meunyoe nyoe dubnoe peurumoh adak hana laén jeuet. Meunyoe peurumoh lagak teungku adak hana le harta jih, hana patéh. Hana patéh. Nyang ureueng agam nyang peugah kon nyan hana jujur ureueng agam nyan. Hana patéh. Ci neukalon beuh, meusi geubri harta lé Allah, rumoh ubé meuseujid raya. Moto Alphard atau Vellfire nyang paleng hebat atau Land Cruiser moto cukup lagak. Tapi peurumoh teuh lam moto teungku lagèe hi mak lampir, seunang udép. Diôk meukeureupeue meunan teuta-eu tapeudeb akhé reuôh teubiet. Soe gèt rumoh raya moto mewah peurumoh hana lagak, soe gèt. Daripada geubri lé Allah udép seudeurhana, Honda-Honda biasa, Honda ata si Mando ék ureueng nyan almarhum. Ya kan? Honda lagèe nyan, tapi peurumoh teungku lagèe bintang filem keudéh, lagèe awak Arab peurumoh. Soe gèt. Leubeh gèt hana kaya peurumoh tari nyan. Ngon gari mantong, ngon gari peurumoh kok lagak teungku lagèe artis India peurumoh teuh, masya Allah, siuroe peuet goe Krueng Raya ngon gari ék jak jawoe. Daripada ngon moto mewah peurumoh lagèe mak lampir di dalam, di ru'oh teuh. Tapajoh si kaméng nyum silop Jepang. Ya kan? Ah, cit lôn tanyong bak ureueng inong, tantang bèk jép bahasa ureueng Aceh meunubok that teungku nyan. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong geubri lé Allah rumoh ubé meuseujid raya, moto mewah, lakoe neuh lagèe loudspeaker itam. Brok akai leubeh bak hantu. Na galak neuh. Geubri lé Allah Taala gari sagai, rumoh bantuan tsunami, lakoe kôb ganteng, akai cukôp gèt, saleh lom, soe gèt. Nyan juga nyang gasien lah. Rupanya si Abed watèe kalon peurumoh tari that-that, tinggai si Abed, sang nyoe mantong ka jeuet lom dah hana laén. Lagak that peurumoh nyan. Tapi karena peurumoh jih lagak, bermasalah. Ha, ni ureueng inong nyang, ureueng agam lagak peurumoh bermasalah. Bahkan bermasalah, ubena ureueng gampông hana geujak keureuja lé, teungku gadôh jak nonton peurumoh jih. Mandum teudam-dam, teuh uroe ka antri, nyan ban beungoh ka antri, jak kalon inong si Abed. Ka ék ateueh teupageue, ka reubah pageue-pageue. Jak nonton inong si Abed lagak that-that. Jangankan ureueng agam, ureueng inong jak nonton, di ureueng inong geutanyong bak ureueng inong laén, peue jamu jieb lagak that. Beutôi lé ureueng inong laén, meunyoe dub nan tari, meupabrek jamu ka jieb, han dub nan tari. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh mulailah, ubena ureueng jak nonton, ureueng lam Bada Lhok geujak jak nonton inong si Abed, ureueng lam Bada Cot geujak cit. Ureueng lam Bada nyang hana sapeue na pih lam Bada biasa mantong pih jak cit. Abéh ureueng lam-lam, trok bak Langmon geuteungoh lé watèe. Lam Baé si awai lom trok. Abéh mandum jak nonton inong si Abed, sehingga bahasa lawét nyoe inong si Abed viral. Watèe ka viral inong si Abed nyoe, sehingga haba nyoe trok lah meunyoe bahasa jinoe bak gubernur. Jameun raja, trok lah haba bak raja, di saat geudeungoe lé raja, geukheun lé raja bak aneuk buah, "Wahai aneuk buah, beudôh jak kalon inong si Abed nyoe lagak." Ubena ureueng mandum peugah-peugah bak HP lawét nyoe, bak Facebook, inong si Abed sabé-sabé cit uroe. Ci jak kalon nyoe inong si Abed lagak, beudôh lah prajurit jak kalon. Watèe di saat ikalon lé prajurit, masya Allah, ibeudôh prajurit iwoe lapor bak raja. "Ya daulat tuanku, memang luar biasa inong si Abed. Kamoe nyang jak keudéh ukuran babah teutôp, i babah teubiet u luwa. Nyan teutôp babah teubiet i babah, nyan teuha babah teuh teuthèt lidah mi kamoe. Lagak that-that." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak, ci kalakèe meukawen ngon lôn, kapeugah jeulamé padum nyang ilakèe kuba. Ilakèe 50 mayam, ilakèe 100 mayam, 200 mayam, ilakèe saboh M, 2 M, siap tinggai teken sagai. Kaba kuitansi teken mantong. Nyoe basa lawét nyoe, ba cek tinggai tuléh mantong padum nyang peureulèe. Siap lôn teurimong." Iseuôt lé prajurit, "Na lakoe." Keu masalah na lakoe leumoi 500. Beudôh prajurit jak lakèe keu inong si Abed, droeneuh geulakèe meukawen lé raja. Jeulamé padum nyang neulakèe siap geuba lé raja. Neulakèe 1 M, 2 M, 3 M, padum nyang lakèe, 1 T neulakèe pih 1 triliun, raja siap. Sehingga watèe deungoe lé inong si Abed meunan tawaran, meuseumike di inong si Abed. Ingat inong si Abed, Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, jeuet keu peurumoh raja, cocok. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, tinggai dalam istana, wajar. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, ieu teuk lakoe, nyan lakoe. Neuheun han teujeuet jak lé. Meu-éh ladong han teujeuet jak. Hana cocok sagai. Meunyoe meunan, ipeugah bak prajurit, "Wahai prajurit, sampaikan kepada raja, tawaran raja lôn tueng." Meunyoe meunan, asai geutem meukawen ngon lôn, peugah 2 miliar meunyoe basa tanyoe, siap. Oke. Sehingga lapor bak raja, akhirnya meukawenlah ngon raja. Watée meukawen ngon raja, meutinggai si Abét ngon aneuk. Watée tinggai si Abét ngon aneuk, si Abét ka keuh payah magun keudroe. Adak basa tanyoe si Abét buet lagée barokon, jak u laôt, woe u laôt, ka jula bacut, ka poh 3, barô magun di rumoh. Rupanya ka tiep uroe magun-magun lagée nyan, ka poh 3 barô magun, woe hék-hék dang magun lom. Teungoh magun, mupét-pét si Abét. Nah, roh mupét-pét. Roh ikheun meunoe, i sampéng bak aneuk, inan aneuk inan, ikheun bak aneuk, i ka eu nyan, ma ka. Yoh gohlom tari uroe jih jameun inoe hai lé tapajoh bubu. Watée ka tari ka meukawen ngon raja, tinggai tanyoe, deuk tanyoe, adak meutateupeue uroe jih kon bék tameudoa lagée nyan. Ya, adak meutateupeue kon bék tameudoa. Sehingga watée ikheun meunan, iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, lagée-lagée nyan akai mak anu doa beujeuet ka asée keudeh." Tinggai si Abét, nyoe cit. Na dua boh keuseumpatan teuk. Seubab unoe geutueng lhée boh doa, barô imeudoa sigoe, dua goe meudoa teuk, dua boh keuseumpatan teuk. Ingat si Abét kareuna keucewa, ingat nyoe cit. Palak si Abét bak idong nyan, imeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja, beujeuet ka asée, ya Allah." Teunyata doa jih geutueng lé Allah, meujeuet ka asée. Watée jeuet ka asée lam istana, i raja geukalon pane asée lam istana. Geukheun bak aneuk buah, "Hai aneuk buah, wahai prajurit, pane asée lam istana?" Paroh. Beudôh iparoh teuk geureubang-geureubong, jigeulawa asée geureubang-geureubong. Akhirnya asée nyan hôi jak. Hôi jak. Woe bak lakoe thot. Pakon iwoe bak lakoe thot? Hana pakék lé di istana. Nyang keu nyan akai awak tanyoe, asai ka hana pakék lé watée ka woe bak thot. Ya kan? Di saat ipakék watée hana tuwoe gampông. Tapi watée ka hana ipakék lé Jakarta, han lagot lé teukenan, hana lé jeuet keu anggota dewan, nyan ka mulai treun u gampông. Ka peugah lom, "Alhamdulillah, lôn tuan asli putra hinoe lam Banda lôn. Lôn tuan jak sikula SMP uroe jih hinoe, hinoe. Alheuh nyan SMA hinan di Banda Aceh. Lôn tuan kuliah uroe nyan di IAIN sinan. Lôn tuan melanjutkan S1 Malaysia." Bungong, han lagot lé. Watée han lagot lé, di idéh ka woe gampông ka peugah that. Rupanya inong si Abét lagée nyan. Watée han ipakék lé di istana itiup, barô woe bak lakoe thot, barô teuingat keu lakoe, lakoe thot. Beudôh asée bunoe woe teuh. Watée ikalon lé si Abét, pane asée nyoe. Teuingat si Abét lam gampông nyoe hantom na asée beureukat. Iparoh lé si Abét. Di asée nyan pih han minah lé. Ha, sabab han lagot lé di istana. Teuka han lagot lé, dan taparoh pih han minah lé. Hana jih jak lé. Rupanya hék paroh-paroh. Teuingat si Abét. Lôn pernah lôn meudoa, peurumoh lôn beujeuet keu asée. Kadang peurumoh lôn nyoe. Oh, ka nyoe nyoe. Uma sayang that-that, ya Allah, sayang that-that, kiban cara nyoe, ya Allah, kok sayang ku keu jih, ya Allah, ganggu. Rupanya teuingat si Abét, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk, ya. Ha, hingga akhirnya si Abét meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn, ya Allah, sayang that-that lôn keu peurumoh lôn. Neubi ya Allah peurumoh lôn beulagée thot, bék lé jeuet keu asée, ya Allah, neubi beulagée thot. Amin. Plak lagée thot, itam kléng, ôk keuriting, iga bukieng lom. Apa artinya? Peue arti? Artinya na keuseumpatan ata thot meurumpok. Rugoe ban. Rugoe. Keuseumpatan na ata thot meurumpok. Geutanyoe pih lagée nyan, buleuen Rajab nyoe ka na keuseumpatan geubri lé Allah, tapi ibadat lagée thot, rugoe. Umu cukup panyang geubri lé Allah, ternyata ibadah tanyoe ilakée amalan aneuk miet. Rugoe. Tanyoe ureueng Aceh lagée nyan. Jameun uroe jéh Aceh di masa Soeharto, Aceh nyoe meupeureumeun tan. Aku beudôh ureueng nyoe, beudôh lingkeue laôt jak bloe beudé, muprang ngon Indonesia, lheueh muprang teken di Helsinki, 70 persen teken. Ukôb jai maté syuhada-syuhada, ureueng-ureueng nyoe lam uteuen maté dum. Idot rumoh-rumoh, berapa banyak korban Aceh nyoe. Ternyata akhirnya lheueh teken, akhé that droe. Peue nyang ka beurlaku? Talakée syariat Islam di Jakarta, lheueh ibi, akhé that droe. Syariat Islam berlaku di Aceh, tapi peue nyang berlaku hana sapeue. Zina luar biasa, nyang hantom tadeungoe yoh luwa syariat Islam. Teuka berlaku syariat Islam. Ban-ban nyoe keujadian viral bak HP di Saré, ateueh pucak meuseujid dibaca khutubah dua-dua. Nyang tapreh bak meuseujid Banda Aceh lah. Nyang meuseujid nyoe na pucak bateue. Nyang meunyoe na reunyeun beugöt-göt, tapi na keudeh reunyeun. Takot na awak baca khutubah bateue. Masya Allah. Han kan? Pat beda, hana sapeue. Berlaku hukum cambuk, nyang cambuk tho. Ureueng tarek becak cambuk. Awak-awak meukat biasa cambuk. Tapi bang keunong artis bacut, hana cambuk. Bang keunong pejabat bacut, hana cambuk. Alasan macam, na pengacara, ini tu pulan-pulan, hana cambuk. Ha, ni kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka that lom meurumpok. Ternyata rugoe. Nyang keujeuet udeb tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, manyak muda tuha. Watée ka tuha lagée yoh manyak, hana makna udeb. Paleng kureueng udeb geutanyoe meunyoe boh kayée tatamsilkan boh kayée, dub boh mamplam udeb tanyoe ka göt. Ya, meunyoe taboh cuntoh lé, dub boh mamplam ka göt. Pakon lôn peugah dub boh mamplam? Ci neukalon boh mamplam yoh ubeuet masam. Seumaken rayeuk seumaken masam. Manyeuk dalam mantong masam, tapi watée ka tuha ka masak, ka mamèh boh mamplam. Maka ureueng-ureueng tuha, kamoe-kamoe tuha kadang-kadang boh mamplam cang-cang keu teumon bu bajoe. Ya kan? Artinya watée ka masak ka na perubahan. Dub nan udeb tanyoe ka göt. Meunyoe taboh cuntoh, yoh manyak teupaléh bansat, eunteuk ka muda ka plak, eunteuk ka na meulintée beujat, eunteuk ka tuha taubat, ka nyan dub nan ka göt lé. Tapi nyang leubeh göt cit manyak kon ju taat, yoh manyak taat sampai tuha taat. Ya, nyang leubeh mantap lom. Bék sampai udeb tanyoe lagée udeb boh limeng, nyoe meuramah udeb. Di boh limeng nyan phon jiteubiet ju masam, bahasa tanyoe céh bak ma ikan paléng. Maken rayeuk, maken masam lom boh limeng. Ma aneuk dalam, masam, ka tuha, masam. Dudoe ka leumiek keudeh teupeu tan dram ngon ie seuuem taboh sira, tadée, ka jeuet keu boh asam sunti teuculok lam guni, mantong masam di boh limeng limpak nyan. Hana perubahan. Yoh muda piep ganja, ka meukawen, ka sabu-sabu. Meulintée ka na mantong péh batée bak keudée malam. Puam, ék na. Biak, ék lhée. Biak, ék kah. Biak, ék kée. Thok teunatu, biak, ék ma kah. Biak, ék ma kée. Ikau ipéh batée bak jalan ni tanyoe ateueh meja keudée tiep malam péh batée. Padahai meulintée ka na dua lhée. Na nyang abéh gura lom ka tuha, tupi-tupi ka na bak ulée, tungkat bak jaroe, teujak ka meutikui. Teuh sigong lé aneuk muda, buk rot tupi, namboi buntut lam tupi geuduek. Maka sampai tuha hana perubahan, nyoe lagée udeb boh limeng. Ya, meunyoe meunan buleuen Rajab nyoe adalah keuseumpatan geutanyoe untuk tataubat keupada Allah. Ka, meunyoe meunan takeumbali keupada ceurita peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Meunoe lôn meupeugah menyangkut dengan keimanan. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, lheueh geu-Isra Mi'raj Nabi teungku, watée geuceurita lé Nabi bak ureuëng, cukup ramé hai peuti. Maka ureuëng nyang pertama nyang membenarkan Nabi adalah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar nyang peugah nyoe. Geukheun lé Abu Bakar, "Inong leubeh bak nyan meunyoe geuceurita nyang ceurita nyan Nabi Muhammad, Kupatéh kheun Abu Bakar. Maka Abu Bakar digelar dengan Abu Bakar Siddiq. Bermakna Siddiq benar. Artinya, Abu Bakarlah orang yang membenarkan Rasulullah. Sehingga watée geuneuk peuiman manusia lé Allah macam cara. Sini kalian beuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Dalam kitab Manaqib, lam kitab Manaqib geuceurita. Di dalam kitab Manaqib geuceurita sidroe ureuëng, ureuëng kafé, ureuëng kafé. Di saat watée geuceurita Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj beurangkat sampai ék u langét nyang keutujoh, sampai beureumpok ngon Allah, ureuëng nyan geuduek geuceurita, geudeungoe ceurita Nabi. Geuduek geudeungoe, habéh Nabi ceurita, rupanya dudoe beudôh jak woe ureuëng nyan. Teuingat geuhnyan lam ulée geuhnyan, nyoe ceurita Muhammad kon. Kon. Tapi ureuëng nyan jak woe hana geupakat gob. Ha, ni. Ni kafé nyoe. Di kafé nyoe watée jak woe hana geupakat gob. Kon lagée akai tanyoe. Akai tanyoe watée tadeungoe hai tamong lam ulée tanyoe tapakat gob-gob jak woe. Cukéh ngon jak woe. Ha, ni na, hai tadeungoe ni. Rupanya di kafé nyoe beudôh jak woe ju. Teungoh iwoe-woe nyan. Geupeugah lé Allah Taala keu kafé nyan, nyan watée geuneuk peuiman manusia lé Allah. Rupanya kafé nyan leuku meuheuet that-that, hawa that-that ineuk pajoh si cicém. Si cicém. Meunyoe meunoe mantong lôn peugah, meunoe taboh cuntoh bak jameun tanyoe. Hawa ineuk pajoh si iték lah meunoe bak tanyoe. Iték gampông. Atau hawa si pajoh si manok gampông lah. Sehingga karena hawa that-that keu si manok gampông, sira woe nyan meureumpok lah ureuëng meukat manok. Ikheun bak ureuëng meukat manok, "Padum yue manok saboh?" Meunyoe basa tanyoe 50 ribée, icok péng 50 ribée, ibloe manok nyan, icok manok ipuwoe u rumoh. Watée trok u rumoh, ikheun bak peurumoh nyan, "Hai, tapéh asam, ka tagun si manok gampông beuh. Hawa that nyoe. Hana kuteukon uroe nyoe hawa that si manok. Ka tagun kapéh asam cuba bagah." Siap. Ibeudôh jih icok sikin meunyoe basa tanyoe, suam isi manok, bum itiek manok. Meugeureubu-geureubu manok. Teungoh manok meugeureubu-geureubu nyan, rupanya meusuwom deuh. Suwom badan, badan suwom that-that. Watée ka suwom jih ibeudôh ureuëng kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Jak bak mon, watée trok bak mon, isuet bajée. Karena suwom that, suet bajée, suet siluweue mandum teulanjang bulat. Hana meusineuk beuneung bak tuboh. Icok tima teungku jak crông ie. Watée crông ie meusireuk, blum rhot lam mon. Watée rhot lam mon, rupanya teumbus bak donya laén geupeugah lé Allah. Ha, ni. Man geuseuôt lé ureuëng, "Eh, na donya laén u yup teungku." Ha. Langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, geuék langét keusa, langét keudua sampai langét keutujoh, ban tujoh lapéh langét na meureumpok nabi-nabi. Meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Ibrahim, meureumpok malaikat-malaikat. Meunyoe meunan ban tujoh lapéh langét na makhluk Allah. Meunyoe meunan cit bumoe, ban tujoh lapéh bumoe nyoe na makhluk di dalam. Maka soal ureuëng cit na ureuëng meuninggai dalam. Nyan bak tatanom ureuëng meuninggai dalam silapéh. Bumoe nyoe teubai that-that geupeugah lé Allah. Teubai that. Maka ban tujoh lapéh bumoe nyoe na manusia di dalam. Rupanya ureuëng bunoe watée rhot lam mon, blung rhot lam mon, teumbus bak lapéh bumoe keudua. Watée teumbus bak lapéh bumoe keudua, nyang aneh geupeugah lé Allah, ureuëng bunoe, ureuëng agam bunoe jeuet keu ureuëng inong. Ureuëng agam geupeugah jeuet keu ureuëng inong. Neupatéh droeneuh ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong? Na keujadian buah na? Daerah Aceh Utara sampoe niet lewat Lhoksukon, na pernah keujadian sidroe aneuk inong beunama Masyitah. Dudoe meubalek jeuet keu ureuëng agam, geubalek nan geuboh nan Ilham. Sampoe meunyoe na neujak, soe na pernah deungoe, mungken bak-bak kaset na pernah, bak-bak HP pernah rekam-rekam, Teungku Ilham dari Landeng, Aceh Utara, nyan ureuëng inong awai. Geubeuet bak dayah Darul Abrar sampoe niet, bak dayah Teungku Abdullah sampoe niet. Aneuk geupeugah lé Allah, ureuëng inong jeuet keu ureuëng agam. Nyoe kisah nyata lôn meupeugah. Nyang jinoe, meunyoe meunan ka awai na ceurita lam kitab jameun. Rupanya ureueng agam bunoe watèe rhot keudeh, geupeugah jeuet keu ureueng inong lé Allah dalam keuadaan teulanjang, teulheueh. Watèe teulheueh neuku, peue that ramè ureueng jak eu tu. Bèk kalon na ureueng inong teulheueh, peubuet ureueng inong teulheueh. Meumalèe teuk ureueng nyan. Watèe malèe ureueng nyan ka geutôb-tôb, nyang basa nyoe ka geuduek, ka geuteungoh meunan geutôb. Ibeudôh sidroe aneuk miet muda teungku, icok ija ijok ibalot. Lheueh ibalot gobnyan geuceurita nibak gob. Geuceurita geupeugah, "Hai, lôn nyoe agam. Rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureueng mandum peugah jaroe, meunyoe basa nyoe meunoe peugah, "Pungo." Hék geupeugah, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon." Hana soe patéh, ikhém ureueng ubena. Pakon hai patéh, nyan bukan? Rupanya inilah yang dinamakan dengan hukum karma. Meunyoe bahasa hukum kitab, sunnatullah. Pakon hai patéh haba gobnyan? Rupanya gobnyan han geupatéh haba Nabi. Ya, geupeugah lé Allah. Karena han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan hai patéh lé gob. Ya, rupanya dalam udép tanyoe lagèe nyan. Meunyoe tanyoe peureulèe peumulia lé gob, tapeumulia gob. Meunyoe geutanyoe peureulèe seunyum lé gob, beuseuréng taseunyum ateueh gob. Meunyoe peureulèe geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Aisyah, Aisyah. Ya, meunan udép tanyoe. Maka na istilah bahasa Aceh, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba timphan bak gob, iba tumpho bak tanyoe. Itanyoe ngon aneuk batèe tageulawa gob, ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Ya kan? Na peureulèe jaroe geutanyoe bicong lé gob. Beuseuréng cop jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda cit meureumpok ureueng tuha teugom, "Assalamualaikum, Abu," teugom bak jaroe cop. Soe-soe nyang meureumpok ureueng nyang payah tahormati meureumpok, "Assalamualaikum," teugom cop bak jaroe. Nyan watèe tuha geutanyoe teungku hana pré cop jaroe tanyoe. Ulama-ulama pakon icom jaroe lé ureueng, karena gobnyan masa geubeuet geucom jaroe ulama. Ka ujeuen lom, ya? Meunyoe meunan huköm nyang lagèe nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Taseunyum ateueh gob, iseunyum ateueh tanyoe. Tapeumulia gob, ipeumulia tanyoe. Rupanya ureueng nyang han geupatéh keu gob, maka han geupatéh keu Nabi. Meunyoe peureulèe bui telepon lé gob, teutelepon gob. Pakon aneuk dara tanyoe poh-poh 3 malam na ureueng telepon? Iji poh 4 malam telepon gob. Poh 4 malam, "Halo. Ini siapa? Salah sambung ya?" "Enggak, pane salah sambung, salah kah?" Rupanya di ureueng nyan, ureueng nyan bunoe, ureueng rhot lam mon nyan, hék geupeugah bak gob gobnyan agam, hai patéh. Akhirnya tinggailah gobnyan bak lapéh donya keudua nyan, sehingga ureueng nyan dudoe sampai geumeukawen. Ka ujeuen laju kan? Rahman, Rahman. Sampai geumeukawen, sampai na aneuk. Ha, sampai na aneuk, meunyoe basa tanyoe dua boh aneuk. Watèe ka na aneuk gobnyan bak lapéh bumoe keudua, akhirnya ureueng nyan bak saboh watèe jak manoe lom. Watèe geumanoe lom, geusuet bajèe lom, teulanjang lom. Akhirnya rhot lom lam mon. Watèe rhot lam mon, rupanya teumbôs bak lapéh bumoe biasa nyoe bak that lom nyoe that nyoe, rhot bak mon that lom. Watèe rhot bak mon that lom, rupanya geupeugah keu agam lom lé Allah. Geubalek-balek lé Allah Taala. Watèe jeuet keu agam, rupanya geukalon bajèe-bajèe na hinan. Geucok bajèe-bajèe geujak woe u rumoh. Watèe geuwoe u rumoh, trok u rumoh. Karena gobnyan jeuet keu agam, geutanyong bak peurumoh geuh, "Ka makhak si manok?" Geukheun lé peurumoh geuh meunyoe basa tanyoe, "Pane makhak, meuneumanoe gohlom? Ka lheueh neumanoe keunoe." Teuingat geuh lé ureueng agam nyan ban geu-eu ateueh manok, manok mantong gohlom maté, teuingat Ingat ureueng agam nyan, ma, luar biasa. Ilôn iho kareuet bak donya beuladeh ka na aneuk dua boh, manok galom maté, si manok galom masak. Meunyoe meunan, peristiwa Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terjadi dalam satu malam, hana aneh. Leubeh aneh ceurita lôn, rhot lam mon siat, lahé aneuk dua boh. Meunyoe meunan ceurita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Ceurita lôn, patéh lé gob. Nah, maka akhirnya ureueng nyan geumeuiman keu Allah. Nyan, ini cara geupeuiman lé Allah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.